ime y'omoroberio bw'ense y'oboncherere chingaki mbwate abageni ase estudio korwa ase ekiombe gia We Don't Have Time Africa abwo anene mono bakorigereria ogoonchereria kwerire naboigo inki tobwenerete gokora buna intwe ense yaito ya Kenya erinde totange ogoonchereria kwerire. Korende twabere togokwanera igoro y'ekiombe ekio ntagete director nere atotebie ase obwagare Ekero omonto ataete gosoa ase ekiombe ekio, naboigo ase ekiombe ekio ninki keria bagochia bakora, anene mono ase ogokonya ense yaito ya Kenya go deal na climate change. Sasa director, katika hii organization yenu ya we don't have time, pengine mtu akitaka kujoin, ni nini huwa mnaangalia? Sana sana kila mtu ana, anaweza to join mm -hmm. Juu our motto tunasemanga together mm -hmm. we are the solution to the climate crisis mm -hmm. Kidole kimoja hakiwezi ua chawa mm -hmm. So ni lazima vidole zote mbili zishikane mm -hmm. ziwe chawa mm -hmm. So ile chawa tuko nao kwa wakati huu mm -hmm. mambo ya mabadiliko ya nchi mm -hmm. Na ndio maana tunaambia watu wote wakuje mm -hmm. tuweze kupeana solutions mm -hmm. kuhusu ile bull in the house. Mm -hmm. Okay, organization unaweza ipata kwa wale wanatumia simu mm -hmm. Unaenda tu kwa Play Store mm -hmm. Unatafuta we don't have time mm -hmm. Ukitafuta tu utaiona mm -hmm. Unaweza join mm -hmm. Kutumia mitandao ya kijamii mm -hmm. kama Facebook mm -hmm. kwa account yako mm -hmm. email yako mm -hmm. au unaweza create account mm -hmm. Kisha join mm -hmm. Lazima tupande mti mm -hmm. kukaribisha kwa organization mm -hmm. Yeah. Halafu unaweza tupata tena kwa mitandao ya kijamii kama mm -hmm. Instagram mm -hmm. Facebook mm -hmm. Twitter mm -hmm. LinkedIn mm -hmm. Zote tunajiita we don't have time mm -hmm. Na ukikuja hapo mm -hmm. utaweza kupata expert wengi mm -hmm. kuongelea hii maneno ya tabia nchi mm -hmm. Kama kuanzia tarehe 17 Monday mpaka mm -hmm. leo mm -hmm. kuna very big event inaendelea Switzerland ambapo mm -hmm. wakubwa wetu wako huko mm -hmm. John Kerry, Kerry the former vice president of USA wako huko mm -hmm. na kile wanaongelelea ni vile mm -hmm. dunia yetu itakuwa mzuri mm -hmm. Then we are raising our voices kama sisi the developing countries mm -hmm. tunaachwa nyuma na zile pesa zinaachiliwa za kuhamasisha watu kuhusu mambo ya mazingira ya nchi. So we are pushing the governments to do that. Tunakuwa na event tunafanya kama juzi tulikuwa COP27 pale Egypt na tunaendelea kufanya hayo. Ukiangalia watu wengi wanaamini kwamba kulinda mazingira ni kupanda miti peke yake. Unaweza waambia nini? Kuchunga mazingira si kupanda miti peke yake kama vile nilisema tukianzia. Mazingira imeafektiwa na njia mingi sana. But miti inasaidia kuchukua the carbon emissions zile watu wanaachilia. But si mambo tu na kupanda nini. Tunaweza tumia reusable things kama hizi chupa za plastic zimekuwa mingi sana. Wa scientist wanasema watu wengi wakifanyiwa upasuaji wako na hizo si virusi wako na hizo particles za plastics. So tunaomba hata hizi kampuni zinatengeneza hizi ma plastic angalau wakuje na plastic zile ziko reusable. Utaitumia leo, utaitumia kesho. Miaka imeendelea, wazazi wetu au wale tunaweza ita nyanya wetu walikuwa wanatumia vitu kaa shiodo. Hiyo ukiondoa anaitumia leo, anaenda anafanya shopping yake, siku ya kesho bado anaitumia. So tunaambia watu watumie recyclable stuffs. Kwa mfano hata kwa nyumba yako labda unaweza kuwa na 3 bedroom or 2 bedroom or even 1 bedroom. Ikiwa labda ni nguo unafua hapo nje na umeacha TV yako ikiwa on, better kuizima. Ukiizima unasaidia carbon emissions hizi zina release zisikuwe released all that much. Ikiwa ni bedroom labda hautumii hiyo bedroom, uliamka asubuhi, tafadhalini kweni mnazima stima zenu na kwa njia moja utakuwa unasaidia. Ukiangalia katika nchi yetu ya Kenya, tuko percentage ngapi kuhamasisha watu about climate change? Okay, juzi imeanza kupanda na tunashukuru rais wetu na hata hizi counties kama vile juzi jana tumepatana na minister wa environment Kisii County. Unakuta wameanza kupeleka hiyo kitu to the grassroots. Shosho wako huko na huko Gishagi anaambiwa. Hao wanatengeneza kama fertilizer, tulikuwa tunasema tena wahamasishe wakulima uzuri wa hii fertilizer organic na ile ambayo si organic vitu kaa hizo. Kwa mifano miti ya nchi yetu already imefika 8%. 8% ni dogo sana. Ukienda manchi ingine kama juzi nilikuwa nimetembea Sweden wako 80%. Unakuta ni kama huku Kisii hata hewa yenyewe inakwambia na uzuri. Lakini climate change ingine hata imeleta magonjwa zingine zimekuja, si ati ni magonjwa zilikuweko, lakini juu ya vile tumeharibu mazingira nao mazingira inaanza kutuattack kwa njia moja au ile ingine. Jeff ekero okorigereria ogoonchoreria kwerire emechando ki yabere gekoreta ase ense yaito ya Kenya? Onse kori ogoonchoreria kwerire kwaretire emechando emenge sana. Buna gwateba Kitui Isiolo, inse korigereria Kitui for instance, emiaka emeke igo gochia magega, nase enge green enge kagiya, lakini sahi some few years later, inse korora ne nebe enga dry aumire okoba ye ogoonchoreria kwerire okobutora emete okonge egento korwa deforestation naende buna oratebe amang'ana fossil fuels kiagerire rire rianyare koba goonchorera yaani kero kende buna gagusi toranyara tokonyora go experience amang'ana ya ogoonchorera kwerire mono sana but inche korigereria ase ebitacho biaito chinsoko sometimes bakwagachire roche amache aichire place enge green but inse gotara sahi nabo ogokorora ng'a biakamokire. These are some of the impacts chia ogoonchoreria kwerire. Naende inse kori nkero tokoroka ase egesongo global warming yametire okoba ya fossil fuels togotumia. Bono toko advise abanto baito banyare gotumia renewable energy buna onye ekero okowoya okore TV onye tori gotumia nyerimi. Naende ebinto tonyare go recycle ngo advocate tore abanto tokoroka reuse, recycle or repair. Onye tokonyara ko recycle egento, ko reuse egento make sure repair then oke recycle. Eywo ekonye ko avoid go pollute the environment. Naende sahi toko advise abanto batumeke ebinto tokoroka bire biodegradable biria onotuguta gekogunda. That's why neba buna ecompany chinde buna Coca Cola twabarikire chi reviews chinyinge sana koba warn koba nabwo bako manufacture plastics chinyinge sana inse korigereria ase chiplastic amasakara kera ase kora the majority ebikorwa ase company ekorokwa Coca Cola barikire chi reviews chinyinge sana na through igo baansire koreta packaging eyere ere recyclable or reusable naende gose ebinde bira bire biodegradable ere na bitugutu bikonyara Biriko, go affect marabaito na korosia dump sites chiareta amaadhara ande. Director, kwa sababu naona muda wetu umesonga na kuna mgeni mwingine tunafaa kumleta kwa studio, unaweza tuelezea ni nini ile sisi kama Wakenya tunafaa kufanya ili kuhamasisha watu about climate change ama kusolve hii shida yenye tumekuwa nayo ya climate change? Okay, inastahili kuanza na wewe mwenyewe kama Farida. Ukianza na wewe then unaambia mwenzako kama vile already hapa tunaambia wenzetu wale wanatusikiliza. So it starts with you individually, then collectively I think we'll achieve the goal. Twaichanire koraria ogokwa kw'omong'ina Melania Magonga, oyio osirete chitariki kianda chi'omotienyi omotang'ani omwaka oyo iga bwe 2023. Nigo are omong'ina o nyagosira Brigadier Dennis Pius Magonga. Ng'ina Gladys, Abdul Malik, Ibrahim, nyagosira Captain Mario na Veronica. Ng'ina koro Dennis, Salim, Abdulrazak, Njoroge, Asa na Veronica Moke. Ng'ina biara Suhura Koskei, Suheira Said Omar, Afrin Wanja na Aliet Nyakoye. Nigo are mosubati, ng'ina moke, bamwabo, ng'ina koro, mokoyoye, gochia ase abange. Omochango nokoreke rituko ria Chumatano chitariki ikomi na isano isato chi'omotienyi omotang'ani omwaka bwe chilifu bibere na emerongo ebere na isato, chinsa chia mobaso. Omosangererekano nokoreke aaria chinsemo chi'ekanisa ya Mary Immaculate, Milimani Kitale. Rituko ria Aramisi chitariki ikomi na kianda omotienyi omotang'ani omwaka oiga bwe chilifu bibere na emerongo ebere na isato, chinsa isato chia mambia. Omobere oye norusigwe chinsemo echio na kobogorigwa gochia Kisii, ekenyoro kia Nyamataro, chinsa chia mobaso. Koenigwa kwaye nkobe rituko ria Ichuma, tariki emerongo ebere omotienyi omotang'ani omwaka oiga bwe chilifu bibere na emerongo ebere na isato. Intwe buna egetaseni kia Ndizi Television twatomire eng'ora yaito gochia ase ogosira kwa Melania Magonga. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Sasa director, unaweza tuambia mtu anaweza join aje hii organization yenu, alafu unaweza tuambia inapatikana wapi, angalau watu watembelee huko? Okay. Actually we are the largest global platform. Ndio maana tunajiita hivyo. Siku hizi mambo imekuwa ni digital. Si lazima ukuje kwetu ili upate service ile inastahili. But tunaweza tupata through App Store ambao utatafuta We Don't Have Time. Ukidownload utakuwa unatufuatilia. Apart na hiyo tuko na physical office ambayo iko Thika, Johana Center, fourth floor, room 430 and 415. Tunahamishisha vikundi, wanaweza tuita wakikuwa na mambo hii ya mazingira, tutatuma expert wetu na wakuje wape awareness na wawasaidie. Then unaweza tupata kwa mitandao yote ya kijamii. Karibu kwa ofisi yetu tena, ukiwa uko na simu na chukua namba yetu tupigie, na pamoja tutaweza. Tumesema hii mwaka tumekuwa na new campaign, tunasema despite we don't have time, we can, Can do do it. it. We can do it. Namba yetu ya simu ni 0710 830 495. Asante sana. Naweza ongezea. Nirudie. Okoba organization is a global organization. Let me allow me to pass this information as a Igesongo. Of course, we don't have time as you have heard. It's a global organization, and the only platform that your voice can be heard is through We Don't Have Time. The only platform you can be able to talk to world leaders is through We Don't Have Time. So I don't see any reason as to why we should not be having our app or not joining our platform. So vile amesema, you can get us on Play Store, download the app, or see you can get us as a Google. You can sign up via Google on your go download the app. And then from there nabo kunyara gotobwati inkitokora chi program chinde, and through that platform nabo iliogiriao ikunyara kwegwekana. And again, campaign ya teba tobwate, we can do it, tobwate we can do it, because we believe there is no we without you. So this is a collective responsibility. That's why we need everyone to come on board. That's why we say, as we don't have time, together we are the solution to climate crisis. On a campaign, we need everyone on board, because we can't do it alone. We need you and everyone on board, and together we can do it. Mbia mono sana. Na kuongeza, nimekosea namba ya simu ni 0710 330 834. Tuko na email yetu pia, unaweza tuandikia email ni kenya@wedonthavetime.org. org. Mbia mono sana omwancho omoria nigo togendete gosanga ime y'omoroberio bwense y'obonchereria ase tobwate abanyakiombe korwa ase ekiombe gia We Don't Have Time. Bang'eire slogan yenya, we don't have time but we can do it. We can do it. Sana chache shughuli ni mingi, lakini we must create time, eh? Ongelea maneno ya mazingira. Eh, kabisa. Ah, omonche omorieti atosoe ase omotimo komokia igo tobasa gosika tobasa konyegera naende tiga torairana na expert oyonde nere korwa ase ekiombe ekio we don't have time buna togendete goteba ntobwati ngaki lakini nabo togokora keri toranyare. Igo tobase gosika tobasa konyegera ngoirana tore ase egeka egeke kere bosio. Gusii Urban Blaze. Hey, Mr. DJ, play with me some reggaeton. Play with me some reggaeton. Omogaso oo bono tori gochia koba buna botambe. Ogachaka goteba oyo ereirwe, oyo gaki tagotoboa pi. Omosayansi eye neyende Oyo nomosayansi eye neyende nigo nde ime ya Gusii Urban Blaze hashtag ekebemberi. Nyarina koronyaramba Chenkorokung'a MC Migi Make sure kwa watch show korokung'a Gusii Urban Blaze Ogotoka Nyamira Kebirigo notimo girango Nigokomerana na Petra Mokira ase chingero chi'abasae. Mama wololo, jirani ananimada, amejibeba mwenzenu minapagawa. Korokung'a Faith Star nyagotebaga abwo ng'a jirani ase omoroberi o Gusii Urban Blaze Hashtag ase emetandao yonsi pi hashtag ekebemberi. Inyora omoroberi oyo iga nigo okoretwe nainche Petra Mukeira kera rituko ria Jumatatu goika Ijuma. Kuanzia saa nane hadi saa kumi Monday to Friday. Kere nkoboka mami naye bweka nkorota mami tobute mpaka boire ngwanche naende baka mami. Aria agenderete ase emetandao, chingero chiya aria akorekanire erio komanya omosao bono na komokinia kebirengererio ime ya Ndizi TV, Gusii Urban Blaze, omoroberio ogogoikia ebirengo binde. Hashtag Ekebemberi. Inee! Aye nomoonia bwe chianga chia mitumba chiri chi'abana na abanto abanene, na nigo otagete gochigora geka kiang'e? Bono Mama Tefi Mitumba Bales nigo agokereirie esabari entambe na gogochiretera goika gesieri na monwa. Iga iga tokooni emitumba bales, whereby tokooni chianga chi'abana, chi'abanto abanene, chirong'i, chi-tshirt, chiblouse, chimixed dress, tuko na blankets, tuko na children heavy mix, tuko na t-shirts, China na Canada. Motaarere ime y'omochie o Kisii ase enyomba ya Imperial opposite St Jude eroom namba eyemo, naboigo enyomba ya Ouru Power first floor room 35 ekero okogenda daraja mbili. Inche ning'anchete okoreta omosigo korwa iga iga ase mama Teddy, ase eng'encho emesigo yaye ere grade one, naende ere emiya, emesigo ere emesafi. Ngotoma tore emesigo nonya ngochii Narok, Kisumu, Eldoret, Migori, Awendo, ntobwate customers from all those sides. Anatuuzia mizigo vizuri, ni mama anaongea na sisi vizuri. Nere ngocharia are ecustomer, Chi-t-shirt ngotoa are twabeka ewiki engima. Aka esimi bono obeke eoda yao ase enamba enoti isano na ibere, ibere isano na ibere, enoti isano na isato, eyemo isano na emo, enoti isano, gose enoti isano na ibere, ibere isano na ibere, isano isano na ibere, inye isano na isato, isato isano. Gose enoti isano na ibere, isano nemo kianda, ibere isano nemo, ibere isano nemo, kianda enoti. Tefi Mitumba Bales, enyorere chianga chia mitumba ase egeka kiang'e. Omorigereria nigo oganetie kogora ebinto bi'ogotumeka bwoo gose koonia, na tomanyeti ase oragore ase obonge. Bono Ouru Superstores nigo bakoonia kera egento keria oganetie ase rigori ria kebosani. Abagusii mwensi ase mwabeta mwariganigwe aiga Ouru Superstores. Kooni tore chindagera, esukari, omochere. Amafuta eching'eni. Echumbi, chichuius, ebisuguti, amabere, na amache y'okonywa. Boigo nkoonia bare chisabuni chi'emete, na chiria chie chibauda, ebibiriti, chitissue paper, emeito, ebitabu, ebirogo bie chiplastic, ne chitangi chi'okobekera amache, egati y'ebinto binde ebinge. Ase baria bakoagacha timokumia, ekiagera nigo bakoonia iron rods chionsi, amabati, emesumari, chisimiti, chirangi chi'ogoaka chinyomba, chiwire mesh, chiwheelbarrow, chiseng'enge, nebinde ebinge. Inyora ng'a nigo bagokobogoreria omosigo oo goika bwoo ekero kwagorire, naboigo nabo okobeka eoda yao korwa ande onsi ense goeta. Mono abange nesimi bagoaka, nkobakonya tore sana. Ase eng'encho ekero aakire esimi, amaete na oakire ouru, nabwate obomaene bwaye na nko nkokonywa are ebinto. Nigo nkoimokia chioda echi chiabo, nabaa ase chikesha baito babarikera, naende na make sure eoda eria naenana, ecustomer omonyene origete eoda okorire ki? Obeirwe. Nabo nkomoakera back, namotebia nanyora eoda yao nanyerikire naende na make sure na nkonyenyora ore. Ngotema tore sana, tokobatebia buna eservice ya okonyora ebinto ni 24 hours. Ebinto biabo bakorire ki? Babinyorire. Uhuru Superstore ngotariere ebinto ase atambe mono, South Nyanza, abwo nabwo tobwate chicustomer baito abange mono, chigari chiaito nkoenda chire Migori, Isabania, Kiancha, gocha bare baende eside ya Rift, Kilgoris, Lologorian, nkoenda bare Sotik, Bomet, nyowe nkericho chioda ngocha tore twanyora. I am in the customer care management and I appreciate you all customers. We will give you the best quality services from delivery from when you walk in and we thank you customers for you have been a great great people in this company. We appreciate for your monies and we appreciate all that you have been with us the entire year. Karibu nyumbani. Banyore ase amagacho a JM Towers ang'e na Credit Bank. Naboigo Uhuru Complex Building ang'e na Safaricom House ime y'omochie o Kisii. Nabo goaka esimi ase chinamba echi, Uhuru Superstores Limited, the people's choice. Potters Haven eye nesukuru egosomia korwa ebirasi bia Daycare, Playgroup, PP1, PP2 na Grade 1 goika Grade 5. Nigo bobwate omegerio y'ebirenko bia igoro, goetania chisemi chia botambe nkwegeria bare okobugia egita naboigo okobugia epiano. Nigo babwate aborokia babwate amegerio aisaine. As you have seen, we have very good teachers, not just in academics but also in extracurricular activities. They are not just shining outwardly but also in academics. They are doing their work very well. Ebirasi bibwate amabaga boigo aisaine, amache amaya y'okonywa, chinsemo chi'ogoisabera, ribaga ri'okogosoreria, chindagera chingiya, naboigo chigari chi'ogokora obosombi. Nkobwatia bare amaigerio onsi y'omoroberio o CBC. Ira omwana oo ase esukuru ya Potter's Haven. Ayande otigere abalimu bare ororo. Nigo bare ase ekanisa ya Pefa, ensemo ya daraja mbili. Gose obarikere email pottershaven at gmail dot com. Boigo nabo okobakera esimi ase enamba enoti isano na ibere, isato eyemo, isano na emo ibere, isano na emo ibere, isano na isato inye, gose enoti isano na ibere, ibere eyemo, kianda isano, isano na isato isano na ibere, isato isano. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Bono sana omwanche omoria bw'etaseni kia Ndizi TV naende ngokwarigania Chingaki togendete gosanga ime y'omoroberio bw'ense y'oboonchoreria, chingaki togendete gokwanera igoro y'ogoonchoreria kwerire korwa ase tobwate abamanyi ababwate obomanyi bw'ekerengo kia igoro mono goetera ase ekiombe gia We Don't Have Time Africa abo babere bagotoa obosemia kegima. Naende ntagete ng'umerane ne expert kabisa oyobwate obomanyi goetera ase ekiombe eke iga nere. atotebie amange goetera ekiombe eke iga ninki keria bagendete gokora anene mono ase okoeneki ng'a ense yaito ya Kenya ngwetanga ere nogoonchoreria kwerire. Karibu sana kwa studio yetu. Unaweza ambia mpenzi mtazamaji unaitwa nani? Katika hii chama yenu ya We Don't Have Time unafanyanga nini huko? Asante sana mtazamaji, nakusalimu. Kwa jina ni Timothy Ndegwa. Nafanya kazi na shirika la We Don't Have Time kama manager wa ushirikiano, kwa kizungu ukipenda partnership manager. Naam. Ukisema katika partnership, kwa hiyo organization ya We Don't Have Time, role yako haswa ni gani? Jukumu langu haswa ni kushikamana na kampuni, biashara na pia organizations zingine ili tunazungumza, tunaona ni vipi tunaweza saidiana ili kuweza kuhifadhi mazingira yetu. So kwa mfano kwa kampuni ambazo zina kitu tunaitanga sustainability policy, tunawasaidia kuzitengeneza, tunawapa wasia ni vipi wangeweza kutengeneza hizo sustainability policy kwa njia ya ufasaha. Tunawasaidia na pia kwa zile tunazitanga CBO ama community based based organizations. Organizations. Kwa mfano kama wana maybe wana mambo ambayo wanafanya, tunaweza kupatana nao, maybe inaweza kuwa ni usafishaji ama ni kuelimisha wanakijiji kuhusu benefits za kulinda mazingira, tunaweza kupatana na wao. Naam. So far ni kampuni ngapi ama ni kiwango kipi ambapo mmekuwa mkipartnership na kampuni tofauti? Kwa sasa tuko na partners 300. Yes. Kampuni. Yeah, naam. Jeff, nĩũrakwanĩra igũrũ rĩũkũbwaterana nĩ chikampuni aa kinga ũguonchereria kwĩrire ngũtanga tũrũguonchereria kwĩrira sense yetu ya Kenya. Ntobwate ebinto bikoroka so kunsi korikegesi tokoroka SDG or SDG omweri ekoroka partnership, erinde tonyare achieve chigoals echonsi iga ntokonyara without partnerships. That's why mune organization we believe through koreta ebyombe binde ime chikambani buna echo chi county government, chi CBO, ne chi group chikorwa ase different backgrounds, nari toranyare kuachieve our goal. Bono kiombe kindi gionsi nkio kiranyare kogendera na gwachieve ebirengo biaye, goal yaye, without kuinvolve abantu bande ime abo bare chi group chinde ime koraithisha emirobere yawe. Bono buna twachaga iga, iga nera form of gushirikiana so that tunyare gupasi message yitu nikitogokorwo na our platform as We Don't Have Time, nande tunyare kumanyia abande ng'a we are free, turi open gochia ase group ende yonsi babwate the same goals as ours as We Don't have Time. Nturi open kuwa welcome tokora na barabwo egasi because we believe that ntokunyara achieve our climate goals chiri chiabete set na at Paris, nyaro tokoroka Paris Agreement, ntokunyara guachieve chigori echiga bila partnership na koreta kero omonto on board. Naki kitogoteba ng'a together we are the solution, ndori goteba ng'a alone I'm the solution, I am the, we say together we are. Sasa Timothy, watu wanashangaa hii We Don't Have Time organization ni ya wanaume peke yake. Unajua kwa studio nimeleta wanaume peke yake, wanashangaa. Eh, unajua mpenzi mtazamaji. Moko Sheila, by the way. Mokwashila nochikatataishile ringa ilikorokoro. Timothy, unaweza tuambia ni wanaume peke yao ama ni youths peke yao wanaingia katika hiyo organization ama vipi? Hapana. Tunajaribu as best as we can kuweza kuensure that kila group iko well represented. So tuna pia wanadada na pia our team comprised of all age groups. Kuna watu wazee, kuna watu vijana kama sisi na wenye wapo katikati. So we try to be inclusive. and yeah ni venye sasa some of us, some of us wame, wamebaki kidogo na wengine wako on the other end Oh. but tuko wengi. Oh, eh, naande comment rende on this set we are supposed to have Sheila who is in charge of community outreach. Nabwate rikuba tare kunyara gukwana buya bono oyo ochari ibaga riaye. And amanyete topic ya gender inclusion, you'll to balance it. Abande batigara office and then the one obwente gocha ase set onyora rikuba omanyete mwanyabanto tore kero okorwa iga eminute yaye mwanyabanto. Nabo igo. Sasa Timothy, tangu mwanze hii organization ya We Don't Have Time since 2016, how is the response? Well, the response is fine, I can say. Watu tumeona watu wakielimika kwa mambo ya kupata ufahamu ya mambo ya kulinda mazingira kwa sababu unapata pia kwa mfano kuna kampuni zinawa engage muweze kuwasaidia ni vipi wataweza kuhamasisha some of these policies tunaongelea. Tukiongea kama kampuni, kuna kampuni tunafanya kazi nayo inajiita We Center. Inasaidia kufanya ku recycle electronic waste. So na pia tukiangalia pia pia the community people that we work with, umeona kutokana na ile sensitization tunafanya, wanaweza pia wenyewe kibinafsi, mtu anaweza kuwa environmental conscious kulingana vile ambavyo ana manage waste yake. Pia ukiangalia pia yeye, unapata ukitembea kwa mtu amepanda miti. So hiyo inatuonyesha that the response is good na watu wameanza kuelewa mbona tunafaa kuhifadhi mazingira yetu. Tumeona kwa mfano rais wetu Ruto ameupa kipaumbele masuala ya mazingira sana, na tunapoona hivyo tunaona kweli kuna response ambayo imefanyika. Labda ukituelezea kwa kifupi umuhimu gani huko katika hii organization yenu ya We Don't Have Time katika kuangazia mabadiliko ya tabia nchi? Moja, tunajua kwamba mabadiliko ya tabia nchi ni jambo ambalo tunaweza tunasema ni janga kwa wakati huu. Unapoingia katika shirika letu la We Don't Have Time ama hiyo platform ambayo tunayo, mwanzo unaweza kupata ufahamu because it's a global platform. So we have people from 160 countries all over, almost all over the world. So you get equipped, you get to learn things to do with kama circular economy. Circular economy ni ile tunasema hakuna kitu kama takataka. Nikima maybe ni kama nimefanya kama nilikuwa natumia plastiki fulani na nafikiria jinsi ambavyo naweza irudisha back to the economy ili kusikuwe na waste. So you get to learn such things. Unaweza kujua ni miti ipi. Unajua miti, hatupandi miti kwa namna tu ya kupanda miti. Kuna miti ambayo inapandwa mahali fulani na ingine na inapandwa wengine mahali fulani. So unaweza kusoma mwanzo mambo mengi kuhusu mazingira. Pili ni unaweza ku engage na watu globally kupitia hizo reviews ambao mtafanya na kongamano ambazo tunafanyanga. Kwa kila mwaka tuna kongamano ambazo tunafanyanga. Tatu ni kwa maybe sasa ndis kwa partner sasa. Nimesema tuko na partners 300. Among them ni Facebook, Twitter, Tesla. Hapa Kenya pia tuko na Switch Media. Tuko na mwingine anajiita Miti Alliance among others. So tunawapatia chance muongee kama tunawapatia chance muongee kama partners kwa kitu ambacho tunaita partner hub. So hapo maybe kwa mfano maybe kuna mtu kuna organization inafanya jambo fulani hapa na maybe kuna mmeongea na partner wa maybe Facebook na amependa wazo lako, mnaona vile mnaweza pata vile mnaweza saidiana. So we bring people together to engage and also benefit from our network. Mwisho ni sijui kama I hope Godfrey alikuwa amesema wakati alipokuwa anaongelea reviews, tunawezanga kuaward hizo reviews katika at the end of the year during hizo mikutano ya COP. So the best climate love, the best climate idea, climate warning, tunawezanga kuwa award na cash prize ya 2500 USD. Hiyo ni kama 250,000. Naam. Kwa mwaka. Kwa mwaka. Hiyo ni pesa mzuri. Sahi koro download the app orike climate review. Oyogo 2500 USD chia bosa. Chingo chinyora ande mapema mbuya. Sasa Timothy, tukimalizia, naona muda wetu umeyoyoma. Kama hili shirika lenu la We Don't Have Time Organization, siku za usoni tunawatarajia wapi? Mnatarajia kuwa the to go platform when it comes to issues to do with climate change. Already we are there. But we're looking forward to be the CNN on matters to do with climate change. Naam. Asante sana. Wasia wako wa mwisho kidogo tu tumalizane na Timothy. Wasia wako wa mwisho kwenda kwa mpenzi mtazamaji ambaye anaangazia climate change, anaona kama ni suala sugu, unaweza mpea wasia upi? Mtazamaji, ningependa kukuambia kwamba ni kweli tuko katika tuko kwenye janga sasa hivi la mabadiliko ya tabia nchi. Hata hivyo sikumaanisha hatuwezi jinasua. Tuna muda, ingawa tunasema hatuna muda. Ni kweli hatuna muda, but tunaweza. Tunasema we can do it kwa organization yetu. So ni hizi vitu kidogo kidogo ambavyo unafanya. Kumanage waste yako, maybe kudispose your waste again. Ni hizo vitu tudogo tu ndio tutafanya tufike mahali ambapo tutafanya. Tunataka kufika. Pili ni we only have one earth. Let's protect it. Asante. Thank you so much. Mkuu bwana. Amangana asira. Ndio comment igoro nangitokora bune organization and in gochibosio ngaitweroche we know and we are certain we are trying to create a sustainable future for our generation to come. And that's why we have this platform for every person who is environment enthusiast. So we are the future, and but we can only be able to achieve our climate goals and through your support. That's why we need everyone on board. That's why my colleague ameongelea juu na partnerships. We need to have kereti mwache tochamo tonyare gokwanera igoro amang'ana amazingira torigie nchera ki tonanyare gwa koikera circular economy eyo eyo ateba totari gotuguta kende gionsi totari goteba eye ne waste material gekoirana back naende kianyara koba gegotumeka. Bono join us and through our platform your voice can be heard. Your efforts matter, and what you do, every action matters. And to anyone who is doing something good to our environment, we want to give you a climate lab. Yendra kore kera gokora, nori okora egete kebe, we give you climate warning, and we are coming for you shortly. And if you're having an idea, only go take it the 2,500 USD, download our app, sign up, and do your climate review. Then from there, you never know, it might be your lucky day, and you might be the winner. So make sure the first thing, lazima utware app yetu platform, you sign up, then you can be able to access every bit of our information. Yes. Nkwaba ko gokwanera mwabere mogokora emikutano ase ecounty ya Kisii. Any plan for Nyamira County? I'm from Kisii County. We have charity begins at At home. home. Yes. So Narambia to answer Kisii County since I come from Kisii County and I love Kisii County. And Nyasaye kara anchato kumanyerego chimocho. But we have plans to go to every county, every part of Kenya. Ne badne binyoro ime kabisa. Totegerera abantu baruha maoni yabo most of the time. Twonarire kobeka abantu chi meeting chi boardroom chi city ne chi town twatiga abantu bari ground are affected. We want to reach everyone. Batwae maoni yao, we give them a platform to hear their voices so that they can be amplified. And yes, we can do it. Ekero korigere korwa ase orogongo rwa Gusii, how many members mobwate bethe korwa ase orogongo rwa Gusii? This is our first time to achieve Gusii. But personally, I'm able to sign up aside more than almost 200 as a app. Baria bamete ngiya kogenderera, juu mbare already on platform, but nanyarire goikera korwa nasoete ase ekiombe kia. But this is the first time twachire Gusii with the whole team, but we believe we're going to have um, a positive impact and we're going to have um, everyone joining us uh, because uh, they have the solutions zinatakikana ndio tuweze ku eh, Kiswahili ni ngumu. Tumia English. Mitigate these climate impacts. Okay. Uh, esauri ebiro biaito biatonyorire ntagete naro toirane na director director ing'ana nero eba ya omoerio naende buna bateba ng'a nkwa award bare omonto oria oko ogosensitize abanto ase climate change. Naende Ah, onye kobwate esimi yao, minyoka Play Store sahi, minyoka tiga kondigereria. Download, search, we don't have time from the Play Store, download, eh? Eh, agree. Enda aganto nkare tobwate kanga ga pencil, click on that, then ngokoreterere climate love, climate idea, and climate warning. Onye gotagete gotoa climate love, ndigie erieta riane buna Godfrey Mokwa, then give me a climate love, and totararwa studio, rora ase platform. Ntobwate egento togokwa so minyoka. Beka bundle. Ehe, mbuya mono sana omwanchi moria nigo togendete gosanga ime y'omoroberio bw'ense y'oboncheria atio toraenda ase omotimoko moke igo ah, tokoirana toirane na director Patrick oyo orachi gototebia egento nkere oratigari geke igo erinde tokorere omoroberio iga igo tobasa gosuka tobasa konyegera ngoirana ande ase egeka egeke. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Bustani Asili Herbal Nutritional Clinic abwo babeire ase obobweni obo goetania emiaka emerongo ebere inse y'omonyagitari obo omonene Doctor Gikonyo. Kwa zaidi ya miaka 20 tumekuwa katika taaluma hii na kwa hivyo tumeweza kupata ujuzi kamili. Nigo bono begenire noborwaria bw'amariogo y'emete. Tunashughulika katika matibabu mbalimbali kupitia madawa asili, madawa yetu kutoka nchini China, India na mengine hapa nchini ambayo sisi wengine tunafanyia utafiti. Tumeweza kufaulu kutibu magonjwa ambayo ni magonjwa sugu kama vile kisukari, huo ni ugonjwa wa diabetes, high blood pressure ama shinikizo la damu, magonjwa ya viungo ama arthritis, magonjwa kwa njia ya mkojo ambayo ni tatanishi ambayo tunasema urinary tract infections, magonjwa ya vidonda za tumbo, shida za kifafa, magonjwa ya kifua kama vile pumu ama asthma na allergy. Barentire chimashini chiria chi'ekerero ase obobwenia bw'okorenga na komanya oborwaire. Abanyagetari babwate nigo bare nobomanyi obonene bw'emiaka emenge. Nkorua bare obokoreri bwabo kera ewiki rituko ria Jumapili nigo bagotoka Millennium Lodge Ikonke ime y'ecounty ya Nyamira. Rituko ria Jumatatu nigo bagotoka Capital Hotel ime y'omochie o Kisii. Rituko ria Jumanne batoka New Star Hotel ase omochie o Keroka. Rituko ria Jumatano nigo bagotoka Nyamira Hotel ime y'omochie o Nyamira, naboigo batoka Ruba House Keancha, ekaunti ya Migori. Rituko ria Alamisi nigo bagotoka Geostar Sirare ase amange baakire esimi Bustani Asili Herbal Nutritional Clinic ase obobwenia bwegenire. Osmo Traders Limited neduka ye hardware eyio ere ime y'omochie o Kisii ekoonia ebinto ao ao bi'obwagachi ase amagoro inse mono. Nigo bobwate chikompiuta chikoburukania chirangi na goikera chiria oraganie. Boigo mbabwate sanitary wares echio chire chibakuri chie chichoo, chisink, na ebinde ebinge. Mbabwate ebinto bi'ogotumeka gokora plumbing gose kobeka emefereji y'amache buna chipipe naboigo ne chitap. Mbabwate chichipboards buna chiria chia gypsum naboigo MDF. Boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwa nse ase enyomba, na chiria chia granite marbles. Batarire ase eduka yabo eyere ase enyomba ya Old Sansora Building, ang'e negeteseni ekenene gie chigari ime y'omochie o Kisii. Gose obakere esimi ase enamba enoti isano na ibere, eyemo kianda, inye isano, enoti inye, inye isano nemo. Osmo Traders Limited, Customer Satisfaction Guaranteed. Mchungaji Murobe Peter wa kanisa la Gospel Embassy Chapel anawakaribisha wote kwa mkutano wa kimataifa wa uponyaji, miujiza na ukombozi. Sasa ninakuomba ewe Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu uanze kushughulika. utakaofanyika tarehe 21 Januari mwaka 2023. Mkutano huu utafanyika katika uwanja wa Kisii Primary kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 10 jioni. Kwa jina la Yesu ninamtia huru in Jesus name. Terminate your power. Katika siku hiyo laana zote za kiukoo zitavunjwa, waliotasa watafunguliwa, waliokosa ajira kwa muda mrefu wafike na certificate zao. Kwa miaka 10 bila mtoto. Furaha tele tele. Aliniuza hivi after 2 months niliconceive. Leo hii mkiona ninaitwa mama boys. Sikiliza, magonjwa kama vile kansa, ukimwi, diabetes ambayo yameshindikana katika hospitali yataponywa. Bwana Yesu, asante kwa kuniokoa. Nimekuja uniponye. na wagonjwa wengine wote watapakwa mafuta ya uponyaji. Wanaoota ndoto mbaya za waliokufa watakombolewa na kutiwa huru. Wale ambao wanategemea Mungu kuoa na kuolewa watafunguliwa. Waliofungwa kibiashara, hakika yake watafunguliwa. Pia kutakuwa na kupeana vitambaa vya ushindi na nguvu kwa wanafunzi wanaorudi shuleni. Huu utakuwa ni mwaka wa mwanzo bora tunapoanza na Yesu na kutembea naye katika mwaka huu. Usikose kuhudhuria mkutano huu, maana utatoa ushuhuda wa kipekee. Twaichanire kuraria ugukua kwa omong'ina Melania Magunga oyo osirete chitariki kianda chia omotinyi omotang'ani omwaka oyo iga bwa 2023. Niga are omong'ina onyagosira Brigadier Dennis Pius Magunga, ng'ina Gladys, Abdul Malik, Ibrahim, nyagosira Captain Mario na Veronica, ng'ina Koro Dennis, Salim, Abdulrasak, Njoroge, Asa na Veronica Moke, ng'ina biara Sura Koskei, Suheira Said Omar, Afrinu Wanja na Aliet Nekoye. Niga are mosubati ng'ina moke bamwabo ng'ina koro mokoyoye gochia ase abange. Omochango nokoreke rituko ria Jumatano chitariki 15 isato chia omotinyi omotang'ani omwaka bwa 2023 chinsa chia mobaso. Omosangererekano nokoreke aaria chinsemo chi'ekanisa ya Mary Immaculate Milimani Kitale. Rituko ria Aramisi chitariki 19 omotinyi omotang'ani omwaka oiga bwa 2023 chinsa isato chia mambia. Mobere oye norusigwe chinsemo echio na kobogorigwa gochia Kisii. Ekenyoro kia Nyamataro chinsa chia mobaso. Koenigwa kwaye nkobe rituko ria Ichuma tariki 20 omotinyi omotang'ani omwaka oiga bwa 2023. Intwe buna egetaseni kia Ndisi Television twatomire eng'ora yaito gochia ase ogosira kwa Melania Magunga. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omwanchi omuria naende ngokwarigania ase ensemo y'omoerio chingaki togendete gosanga ime y'omoroberio bw'ense y'obonchereri buna twabere togokwanera igoro y'obwonchereria kwerire nabagingo bori ng'a ekiombe eke iga gia we don't have time nabasacha boka kebwate kore natebirwe ng'a omosubati nware tiga omosubati nere aratokwani atotebie naki agokorokwa naende ngi agokora ase ekiombe ekio. Karibu sana. Asante sana. Jina I'm Sheila Wanjiru Nduta. I'm the community outreach manager. We are here requesting Kisii people to be part of us. Download our app on Play Store or Google app. Because together we say we are the solution to the climate crisis. Juu naona uko na homa, sitaki uongee sitaki uongee mingi, nitakuinvite siku ingine ndio tuongee mingi. Director, kuna kitu ulikuwa umesahau kutuambia, naweza tuambia tukimalizia show? Ah, labda kuna kitu nilikuwa nimesahau, sijui ni nini, lakini uzuri tunawaomba, tunawasihi, let's walk this journey together, tuendanishe pamoja, akuwe ni shosho, akuwe ni guka, akuwe ni kijana, akuwe ni mwalimu, akuwe ni professional yoyote ile, be part of us, download our app, let's engage. Tunawaomba tu, and through the engagement we find the solution. Ulisema una award watu wenye wanaonyesha climate love, wanapeana idea, climate warning. Sasa sisi Ndizi TV leo tumeonyesha, sasa sijui tumeonyesha nini, ni love. Actually, mmekuwa wa ambassadors, mmetufanya through your media tunaweza kureach so many people out there wametusikiza. Na each and every year tunapeananga like 5000 USD. Hiyo ni kama 650,000 kwa wakati huu. Climate Love tunapeana 150, Climate Idea tunapeana 100, Climate Warning tunapeana 250, au tunaweza badilisha depending na the Climate Love or Climate Warning or Climate Idea. This time around ikikuja Kisii tutafurahia. So engage with our app, interact with our app, and together we'll achieve the goal which we have. We can do it, and together we have a solution to the climate crisis. Niliona ulikuwa na gift hamper. Eh, hiyo ukitembea mahali lazima upelekee host wako something. So nimefurahia Farida kwa yale Naweza inua juu kidogo ndio kamera imulike vizuri. Omwanchi omuria buna oroche nere gift hamper korwa ase ekiombe gia We Don't Have Time, abagota we don't have time but we can do it. Tobere togosangana barabwo korwa twagachagete omoroberio goika bono iga twaikire omoerio nogosemeria kore muna kwabere kogwesemia amange gwetera omoroberio iga buna kwaigwa nabo kobanyora ase social media platforms chiabo chionsi onye gotaete korwa ebirengererio biago naki togosanga igoro yogoonchereria kwerire nabo kobanyora ase We Don't Have Time chi platform chionsi. Omwanchi omorigere goikera bono iga nongokorera omoroberio bwense yogoonchereria goika eweekend naro tumerane erinde tosange amange inyora ase chinsemo chichi emitandao ase ensemo ya Facebook nabo gotonyora gwetera Ndizi TV News Digital, nabo iga ase ensemo ya YouTube nabo gotonyora gwetera Ndizi TV News, ase ensemo ya website nabo gotonyora gwetera www.ndizitv.or.ke. Erieta riane Frida Kerubo, nkokoganeria oborigereria obuya. Asante sana, thank you. Sawa sawa, sasa tunaweza Ndizi TV, obwansu bw'omogusi.